Bienvenue à la base 404. Ici, les histoires oubliées sont confinées. Pas pour les protéger, pour vous protéger. Linda courait. Elle ne criait pas, ne pleurait pas, elle courait. Ses baskets heurtaient la terre battue, avec un bruit sourd et régulier. Le labyrinthe n'était fait que de bottes de paille empilées en hauteur, comme des murs rustiques, dorés et trempés. Il pleuvait depuis 1 heure maintenant, une pluie froide et oblique qui collait ses cheveux bruns contre son front et noyait le monde dans une odeur de terre mouillée et de paille détrempée. Par moments, elle tournait un coin trop vite. Elle entendait quelque chose derrière elle. Un bruit. Des pas, des griffes. Elle ne savait pas, et au fond d'elle, elle ne voulait pas savoir. C'était Halloween 1997. Au départ, tout est venu d'une idée débile. Le terrain derrière l'église, un labyrinthe de paille monté à la va-vite par les jeunes de la congrégation. Elle était venue avec d'autres, des gamins du lycée. Des bières tièdes, des clopes mouillées, des ricanements nerveux de ceux qui faisaient semblant de ne pas avoir peur. Linda s'était éloignée du groupe. Elle ne se rappelait plus pour quelle raison. Un défi, un pari, un instinct peut-être. Mais maintenant, elle courait. Depuis combien de temps ? 5 minutes, 10, 1 heure ? Tout était flou dans sa tête. Son cœur battait si vite qu'elle avait l'impression qu'il allait s'arracher de sa poitrine. Chaque respiration lui brûlait les poumons. Ses jambes tremblaient, la boue l'alourdissait, collait à ses vêtements, tirait sur ses chevilles, comme des mains sales, qui voulait la plaquer sur place. Elle n'était plus sûre d'être réveillée. Tout semblait trop net, trop saturé. Le jaune poisseux des bottes de paille, le noir gluant du ciel, le rouge de son souffle qu'elle imaginait devant elle comme un voile de sang invisible. Ses pensées se bousculaient, fragmentées. Une image de sa chambre, un parfum d'adolescence, la voix de sa mère qui lui chantait une vieille berceuse entendue petite. Et au milieu de tout ça, ce trou noir, cette certitude obsédante. Si ça la rattrapait, elle en mourrait. Pas demain, pas plus tard, maintenant, ici, dans cette boue, entre ces murs sans sortie. Elle prit un virage trop serré. Sa semelle glissa sur une flaque invisible. Linda s'étala de tout son long sur le sol avec un bruit sale. La boue froide éclaboussa ses mains, son ventre, ses genoux, son visage. Elle resta là 1 seconde, sonnée, la joue contre le sol et le souffle coupé. Soudain, elle sentit la peur jaillir dans sa gorge, brute, acide, brûlante. Elle aurait voulu hurler, mais son corps était noué, tendu comme une corde trop serrée. Puis, elle l'entendit. Un froissement, un pas lent, presque curieux. D'un bond, elle se redressa, glissant à moitié, repartit en courant, les jambes engourdies, trempées jusqu'à l'os. Elle passa devant un coin qu'elle reconnaissait. Elle avait déjà tourné ici. Elle tournait en rond. Et derrière elle, le bruit s'accélérait. Quelque chose approchait. Quelque chose de grand, maigre, tordu. Elle ne le voyait pas, mais elle le sentait. Comme une présence plantée dans son dos. Elle accéléra encore et encore. Un virage, un autre, la pluie redoublait, le tonnerre éclata quelque part au loin, peut-être juste au-dessus d'elle. Le ciel était noir, sans lune. Seule la lueur des lampes torches abandonnées çà et là formait des halos de lumière sale. Ses lèvres tremblaient. Elle répétait quelque chose sans s'en rendre compte. Un mot, non, un prénom. Le sien, celui de sa mère, le son était noyé dans la panique. Et puis, elle s'arrêta net. Devant elle, rien. Un mur de bottes, entassé jusqu'au ciel noir. Un cul-de-sac. Derrière elle, des bruits de pas dans la boue. Lourd, lent, calme. Un souffle dans sa nuque, rauque et avec une odeur de charogne. Elle fit demi-tour, terrifiée à l'idée de ce que ses yeux allaient voir. Et alors, elle le vit. Il était là, debout devant elle, alors qu'il tendait une de ses mains décharnées dans sa direction.
Elle fit un pas en arrière, vacilla, et soudain, tout devint noir.